Tšau kõigile siin, Vitsi Martin ja oleme Stockmanni noorte osakonna One Way ees sellepärast, et käis pikka aega konkurss, et kõik, kes One Wayst endale soetasid poppe ja noorte pärasid riideid, siis nende vahel läks loosi selline pakett, et saab 8 tonni, et saab endale siit riideid valida. Ja siin on meie võitja. Tere! Tere! Ütle, mis tunne sind vallas, kui sa said teada, et sina oledki sõnelik, kes saab siin 8 tonnist endale asju? Ma ei uskunud lihtsalt seda, et alusõttis täitsa nõrgaks ja... On sul juba mingi endal sügise värv või mingale? Hall on kindlasti, ma tahaksin. Ja must, ma saan kogu aeg. Me peame seal ikka midagi värvidest ka leidma. Martin ja Marilid lähevad nüüd Marilile, pärast mulle valitakse, aga valema Marile riided valima, nii et tulge kaasa vaata, mis saab. Aga vist peab vaikselt hakkama proovima. Või teeme ühe ringi veel, mis sa arvad? Proovime, kui vaja, siis tuleme tagasi, on ju? Teeme nii. Et lähme proovima? Jah, lähme proovima. Nüüd ma panin oma loomingu, valin end selga ja kuidas sulle meeldib? Kõik on okei, aga kott ei istu. Kott on jama, on ju? Hea küll. Nüüd ma tean, et naiste ja kotte ma valida ei oska. Mütsist, mis sa mütsist arvad? Ei, mulle väga meeldib. Meeldib mütsa? Jaa. Oh, ma panin täppi ka millegiga. Päris palju asju juba proovinud. Niimoodi, näiteks nüüd sul teksad proovisime teist numbrit. Kuidas teksad istuvad? Täitsa parajad. Meeldivad? Meeldivad. Ja kui nüüd rääkida topist, siis kuidas... See meeldib. Aga kui võrrelda näiteks seda, selle kudumiga, mis me just proovisime, kumb rohkem meeldib? Kudum. Siis meeldib kudum, jah? Kõrvaim jõud, hallid. Sobivad? Sobivad. Siis paneme need kõik juurde. Ja meil ongi põhimõtteliselt olemegi omadega mäel. Tänane siis selline lõbus hetk on läbi samas, hakkab nüüd veel lõbusem hetk, saab neid riidid kanda. Aga räägime sellest konkursist. Sa tead umbes palju rahvast osades kogu selles suures konkursis. Rahvastas palju isenesest, aga päris palju tahtnud ka telekasse sattuda. Mina küll ei saa aru, et mis teil karta, kui te saate mõelge, te saate poti täie nänni. Te siia saate ise valida, mis teil asjad meeldivad, siis on nagu karta. Ma võiks iga päev seda asja teha. Iga päev ma võtan ongi saad sulle. Ega nüüd mina julges ka tulla, kui eriti veel selles omast riideid saaks. Nii et külastage Stockmanni noorte osakonda One Way. Täpselt sama, külastage meid, et meil siin väga hea valike, nagu nägite, päris ilusat kostüümisega. Pidasid vastu ja Smurfi selle seenemütsi jõusid selle üle, nii nüüd hea meeld.